palju õnne Linnateater 50. sünnipäevaks. Juubeliaastal räägime juttu peanäitejuhiga, kes seda teatrit tüürinud 23 aastat. Kas see, kui sa vahel mängida saad, kas see annab sulle nagu mingisugust hingetõmmet, võimalus ennast koguda? On see selline pidulik päev su jaoks, saad ära unustada, saad selle lavastaja vastutuse koorma kuhugi ära veeretada ja võt lihtsalt lustin. Kõigepealt niisugune moment, mingid baas alused sellest. Nüüd hakkab baas teadmised. Õpetaja Nüganen hakkab praegu siin tundi andma. Et ma räägin ise endast, baas teadmised ise endast, mitte kuidas asjad on, vaid kuidas nad minule lihtsalt vaatajad teaksid, et üldjuhul Nüganeniga on niimoodi. Nii. Ja need basic momentid on siis järgmised. Et kui ma lavastan, siis tahaks ise nagu minna lavale või tahaks nagu seda näitlena proovida ja siis kui mängin, siis ma tahaks lavastada. Et kohe üks ilmekas näide, nüüd ma ei ole tükk aega laval käinud, aga välja arvatud etendus, mida ma Venemaal mängin, siia maani vist 8 aasta juba, 451 graadi Fahrenheiti, käin seal mängimas, vahel üle 2 kuu ja vahel üle 3 kuu ja... Nii, ja nüüd kui Madis selle ettepaneku tegi, loomulikult ma Fosse seesmiselt... Fosse tegemine. Jah, Fosse, jah. Loomulikult Madis Kalmet tegi ettepaneku siis ja loomulikult mu sees kuidagi nagu ikka liigatas ja kõik nii edasi ja lasin ennast nagu ära rääkida. Ise salaja lootsin, et nüüd ma olen tükkidal mänginud, et ma kindlasti proovin mingit sellised asju ja ehk jõuan mingisugusele uuele levelile ja saan kasutada neid asja, mida ma olen ammu mõelnud, et mida ma pole nii eriti tihti kasutanud ja kõik. Nii kui lavale läksin, kõik oli ikka täpselt sama, nagu varem oli täpselt nii samamoodi puhun seda pilli sama oskamatult, nagu ma siis kunagi puhusin ja mingit vahet ei ole. No vaat, et ja jälle nüüd siis mängimise ajal saan aru, et tegelikult ikka see lavastamine on mõnusam asja kui see mängimine. No vaat. Nii et nii nad käivad, et siis kui ise lavastad, siis mõtled, et oi tahaks nüüd mängida, eks ole. Kui mängid, siis mõtled, oi tahaks lavastada. No Shapiroga teil on praegu sellised magusad hetked veel ees. Shapiroga on magusad hetked ees ja no Shapiroga on lihtsalt see lugu, et kui ta ikkagi lavastamine arva ju teeb meil, ma mõtlen, eks ole, Eestis. Et siis tahaks ikkagi tema truppi kuuluda ja mul on olnud ka juhtum, kus ma ei ole tema truppi kuulud, millest mul oli väga kahju, et see oleks kui väikest rolli ma oleks mänginud isades ja poegades, kui ta lavastas. Aga nüüd, kui see võimalus tekis, siis loomulikult peale selle materjal on ka see, eks ma ise... Ma olin ka, ütleme, juures siis, kui see idee tekis. Madis kõib tagasi tulla kisa juurde, jah. Lugu, mis on ju korra meil Eestis teatrilavadel olnud. Ja väga kihtil. Loomulikult, see oli mingi väga legendaarne lavastus, kus kõik, kes on näinud, ma arvan, mäletavad seda. Ma olen ka ise mitu korda vaatamas käinud ja mul on meeles nii kadunud Juuri Kriuko, Vain Lutsep, mul on kõik. Andrus ise vaarit. Andrus, just nimelt. Ja see on niisugune legendaarne lavastus, sellega olekski nagu kõik ju ära öeldud, sest tundus, et kõik, et see on nii täiustikult tehtud. Priit ongi ja koos oma trupp, draamateatri truppiga ongi sellest näitemängust välja pigistanud selle, mis sellesse näitemängus sisse on pandud. Ja punkt, rasvane, kus juures ujumärk ka veel otsa. Kõik see on tehtud. Aga nüüd on nii palju aega mööda läinud ja see on 20 aastat. 93. ta tuli välja üle 20 aasta. Küsimus ei ole isegi mitte ainult aastates, et mööd on läinud, aga siiski ka. Sest kui lugeda seda näitemängu ja mõelda, kuidas ta võis mõjuda 90. alguses ja kuidas ta mõjub nüüd, on kaks erinevat asja. Lihtne näide, seal on üks tegelane Anna, väliseestlanna, kes ka kunagi elas selles majas. Arvata võib, et ta tuleb nagu tagasi tahtma seda maja, aga siis oli ju see... Näed, isegi protsessi nimi on mul meelest läinud, mis protsessi siis toimus. Erastamise ja tagastamine ja kõik just asjad, eks ole. Et kus endistele omanikele anti kõik nende, õiguspärastele omanikele anti need tagasi.
juba nagu möödanik. See ei ole veritsev haav praegu enam, ammu juba. Praegu on see kõik juba meil lihtsalt teadmistesse ladestunud, ta ei mõjuta enam nii emotsionaalselt nagu siis. See on asja üks külg, aga teine külg on see, et kui seda teeb inimene, kes ei ole ise Madis Kõivu rahvuskaaslane. Mõndsapiirost räägin. Ja. Kui ta näitemängu luges, siis talle väga see näitemäng meeldis. Ütles, et see on, kui ta ei teaks üldse, et see on Eesti näidend, loomulikult ta arvaks, et see on Eesti näidend. Et see on erakordselt tugeva üldistusjõuga, väga originaalne näidend. Ja see, et Shapiro teeks Eesti materjali, seda me oleme ammu mõelnud, aga see tundub talle ka kuidagi, et ma hakkan nüüd teile siin kevadet ja või Tamsaret või midagi just tegema. Aga see on, ühelt poolt on ta niisugune ühe rahvuse ajalugu, võib-olla rahvuslik või rahvuskeskne. Aga teisalt üldse mitte sellest, et sama asi, täpselt samasugused asjad võisid sellel perioodil ja juhtusidki sellel perioodil. Lätis, Leedus, Poolas, Venes. Venes saab see samamoodi. Või Hispaanis või kõikus kohas. Ta on niisugune tugeva üldistusega ja et seda ei pruugi vaadata kui konkreetset nii-öelda Eestis ühe perekonnaga, ehk antud juhul veel Madis Kõivu perekonnaga juhtunud lugu, sest kõik see lugu ise on ju sisuliselt Madis, nii nagu meie seda aru saame, Madis Kõivu enda leppimine oma isaga, eks ole. See tagasitulek kodu isa juurde. Et tema enda perekonna, tema enda lugu, väga isiklik lugu, kui üks mees vanema seas püüab hakata aru saama, mis ta vanematega siis toimus. Miks nad lahku läksid, mis saladus seal oli, mis seal oli need aastakümned tagasi, eks ole. Ja kuni ta siis saab aru, et lihtsalt sõda viis, lisaks kõigele mulle viis ka sõda nad lahku. Ja, sest seal on üks emas lause ju, et mul ei olegi minu isikliku elulugu, vaid ma kogu aeg elan mingit poliitilist elu. Ja. Numbrite ajalugu, eks ole, 1905, 1917, 1941, 1939, 1940, 1941. Selle tagasitulek isa juurde on üks tore moment selle loo juures veel ka see, et Lembi Tulsak teeb draamateatris, teeb väikse kõrval haagi meie teatrisse. Kuigi ta kunagi siit ka töötas ja alustas ja siin proovides kunagi ta siin ütles, et siin kuidagi moka otsast, et siin oli kõige õnnelikum aeg minu elus, kui ma olin noor ja mitte midagi ei viitsin teha ja tegelikult ainult kõige muuga, aga ma olin noor siis. Aru saada, eks ole, et kui... et Lembi Tulsak teeb siis... mängib peaosa selles lavastuses, mängib siis seda tagasitulijat ja tema vanemad, mis on ka üks huvitav moment, näitemängus on ka nii kirjas, et tema vanemad on temast nooremad ja vanemad on siis Anne Reeman ja Elmo Nüganen ja ma ei nimeta seda mitte nende nimede pärast, mitte sugulussidel, mitte korruptsioonis ei maksa mind süüdistada praegu või onupoja poliitikas, vaid selles, et ma tahan lihtsalt juhtida tähelepanu väga põnevale nüansile, et poeg on selles näitemängus vanem kui tema vanemad, sest ta tuleb tagasi koju ja eks on siis vaate otsustada, kas ta oma kujutluses kohtub oma vanematega või sellel majal on mingisugune eriline omadus elustada tegelasi, aga ta kohtub oma vanematega ja kuna tema nägi oma vanemaid viimati nii vanadena, nagu nad on, ütleme siis, tema seal ei vanane, tema ise vananeb, see peategelane, tema on juba seal üle 60, aga tema vanemad on ikka endiselt seal 40-50 vahel, nii nagu ta neid kunagi mäletas, kui ta oli poisikene. Et see võte on ise enesest väga huvitav ja see on ka näitemängu sisse kirjutatud, et see ei ole nüüd lavastajapoolne mingisugune huvitav täiendus, vaid see on näitemängus endas sees. Mm-hmm.
Linnateater sellel hooajal tähistab oma 50. sünnipäeva ja sellest 50 aastast oled sina siin ikkagi väga kaua juba möllanud, oma 25 veel täis ei ole, aga õige pea see tulemas on. Jaa. Pool sellest ajast. Tulin praegu tööle hirmuga, mõtlesin, kas paleepööre on toimunud juba või ei ole toimunud. Nii. aga mõnes mõttes paleepöörde lõhna on tunda, selles mõttes, et on põlvkonna vahetus. Jaa, muidugi. Praeguse linnateatri näo ja teo kujundamisel on väga suur roll ikkagi nendel, keda sina ise oled õpetanud, kasvatanud. Ja muidugi. No, see on ühe niisuguse organismi loomuliku arengu faas. Vastasel korral see organism hakkas kiiresti vananema, et lihtsalt on tarvis uusi tuuli, uut verd, uusi rakke, sest kui on paigal, siis on juba sammal peal ja siis on juba juured all ja siis on juba täitsa läbi. Nagu igal põlvkonnal on omad luuletajad, eks ole, nii on ka igal põlvkonnal omad lavastajad ja kui nii-öelda see noorte osakaal saab väga suureks, siis mina vaatan ja mõtlen, kas mul siia enam asja on. Loomulikult me vaatame ja ma arvan, siin on ka lantimiskunstnik ja naeramas, see on tõesti vaimukas. No aga kas need on nüüd meie probleemid, eks ole, et see on ju natuke nii, eks ole. Juba ammu landitud. Just see landitud või ära unustanud. Mis asi see lant on? Oota, kuhu siin, mida tegema on see pidi, eks ole. Et võibolla need on meie probleemid, eks ole. Aga eks ühiskonnas on ju ka, on penskarid, eks ole, ja siis on rullnokad ja noored mehed ja igasugused inimesi on. Ja ju siis on repertuaari ka neile vaja ja teatriteijad on ka neile vaja, et oleks ühed, kes teevad penskaritele ja teised, kes teevad siis teistele, need, kes hoiavad kätt elupulsil ja ajapulsil. Aga ega see ei ole ka ju õige kui teater ja seda kipub väga tihti olema, et teatritegija või tegijad või teater vananeb koos oma publikuga. Ja see on üldjuhul ongi isegi mitte stagnatsiooni algus, vaid see ongi vaikne teatri hääbumine. See kui, ja sellised juhtumeid on väga palju mujal maailmas ja ka Eestis on see olemas. Lihtsalt näide ühest teatri mudelist, kui luuakse üks teater, tihti võib see olla noorte inimeste baasil, nad teevad seda, mis sel hetkel tundub kõige aktuaalsema. Loomulikult noored inimesed tajuvad seda närvi kõige paremini. Nad leiavad oma publiku ja siis nad hakkavad endega koos kasvama. See on kõige ilusama aeg. Nad kasvavad koos oma publikuga, kasvavad teatud eani. Tal on lojaalne publik, on tal kaasas kogu aeg sellel teatril. Ja siis nad oma vahel niimoodi. Ühel hetkel saavad aru, et juba on vanad, eks ole. Ja ühel hetkel keegi seal kaob eest ära. Siis veel midagi. Ja siis on teatris juba nagu kriis ja siis ei tea, mis on ja siis kutsutakse noori, siis vanad ütled, ei noortele ja ühesõnaga ja ongi sisuliselt teater hääbunud. Et ise enesest see pidev järel kas või pidev uus veri või pidev hagu peale viskamine või see on nooruseliksiir. See aitab seda teatri niisugust hangumist edasi lükata. Kui palju sa ise seda tajud näiteks lavastajana, et kogu aeg oodatakse, et sa muutud, aga inimene on isiksusena on siiski nagu välja kujunenud. Võibolla tunnen küll, aga ma väga ei vaeva selle teemaga, kuigi ma saan aru, et minu enda sees ka midagi nagu püüab mingisugustele ootustele vastu minna, et näed, et kusagil. Aga siis on üks kummaline moment tuleb juurde, et niimoodi nagu lavastaja X või nagu teatris Y, niimoodi ma ei taha, sellepärast, et see on ju kas siis epikoonlus või on see järelahvimine, ninaga tuule nuusutamine ja konjunktuur, eks ole, või nüüd kuidas me seda nimetame, lõpuks on kõik üks sama pask, ütleks komissaarov.
No ma mõtlen see järgi tegemine, eks ole. See on mitte originaal, vaid järgi tegemine. See on ju kõik, et maailmas nii tohutult palju. See tohutult palju ju on seda. Noh, nii et lihtsalt paljud ei tea või noh, see ei ole teema. Aga lihtsalt hakata karva vahetama ja hakata... Ja, see karv on moes. See karv on moes ja paneme need seda värvi püksid jalga või seda värvi ülikond selga, sest see on hetkel nagu... Noh, siis kuidagi ime... Noh, ei taha seda panna. Ei taha panna seda. Just nimelt sellepärast, et see on moes. Kui ta moest ära läheks, võt siis võib paneks. Aga moega kaasa joosta kuidagi nagu ei taha. Ja alati pole ka moes asi, on ka mingid suuremad noh, muutused. Ma ei räägi mitte moest ja trendist, vaid noh, üldse, eks ole, teater ju ta ka noh, nii-öelda muutub, et ta teravik võib vahel noh, tervikuna minna natuke või mingi uus moment asja juures, et vahel mõnda asja lihtsalt noh, ei taha teha, kuigi saad aru küll, et isegi et peaks ja võib-olla olekski õige. Või noh, et kui tuleb materjal, mis tingib selle tööriistade ja töövõtete vahetust, et siis teed seda hea meelega. Aga lihtsalt tööriistu ja töövõtteid vahetada võib-olla nooremas peast oli, noh, üldse inimene nooremas peast on ju noh, avatum. Vanemast peast tal hakkavad juba ikka ühed samad, need püksid hakkavad meeltima, need tossud ja... Nühid ikka edasi. Nühid ikka edasi. Kui juba seda teed pidi käinud oled, siis käid ka, no mis mõtled hakkad sealt, mine või pikem ka. Ja. See on mingid uued majad ehitatud ka, ei eksid ära seal. Ja. Siit on hea vana kindel tee õlna. Ja. Ma lähen, eks see on sinna poodi ja seal ma saan selle, mis ma saan. Et, no, et võib-olla selle vanema inimese nõudlased on juba teised ja eks ole, et ta ei viitsi enam sinna. Oh, seal avati uus pood, lähme sinna. Et noh, nii ta on. Ja kui mõni arvab, et see ei oota teda eest, no siis eksib rängalt. Lõpuks ikka on sama koha veel kõik. Ja tõepoolest, noorest peast ma arvan, see huvitatus proovida nii ja proovida sealt, proovida selle kandi pealt on suurem. See, peab, ja, noh, seda, see peabki olema niimoodi, ma arvan. Aga noh, ma usun, jamps oleks nüüd see, kui me teatri noh, nii-öelda vanemad olijad kuidagi noorematel, noh, see hakkaks nooremaid segama või noh, ütleme, ei... kaikaid kodanasse loopima või mitte lubama neil teha seda, mida nad ise soovivad, aga seda ma usun, et me teatris pole olnud. Elad ja oled nagu sellises filmiasardis. Sa, nüüd on 1944 väljas ja justkui on veel midagi sul plaanis. Öelda. Mis sinna vinü pole siis kisub või? No, mis see olgu siis? Mis see olgu? No kisub vist see, et selle teemalisi filmi ei ole. Mis see siis olgu? Sellest perioodist ei olegi ühtegi filmi. Mis see siis olgu? Küsin mina. Ja kui ei ole, siis teen ise ära. Või sul, sa oled valmis kohe vastama. No räägi, mis seal 39. toimus siis. Kas see meie Ladvik siis ei teadnud, et Saksamaa ja Venemaa teevad oma vahel diili või? Ei teadnud või? Aga milles siis tekib küsimus, aga milles siis meie lugupeetud esimese presidendi Lennart Meri isa Georg Meri välisministeeriumile 39. aasta mais Depeschiga kirjutas, rõhutan 39. aasta mais, et Venemaal ja Saksamaal on plaanis teha diil, mille hind on Eesti, Läti, Leedu, Soome ja pool Poolat. Need dokumentid on kõik ju olemas. Miks nii palju erinevaid igasugused arvamusi, spekulatsioone? Just nimelt sellepärast, et see ruum on hämar. Ole. Et sinna ei ole nii palju valguskiiri või on eri nurkadest eri aegadel valguskiiri lastud ja aga noh, nii-öelda täit selgust noh, ei ole. 39
40 jutt on siis sellest Eesti esimese iseseisvumisaja hääbumisest, selle kadumisest, eks ole. Mis siis toimus? Muidugi võib öelda seda, et valiti kõige halvematest variantidest kõige parem. Aga ka see on küsitav, sest see on ikkagi üks fiktsioon. Võib-olla oli ka mingisuguseid teisi võimalusi. Äkki oli tegemist lihtsalt veaga, mis oli juba ammu tehtud, võib-olla 35. vaikimisajastuga. Võib-olla viga oli juba selles, et lihtsalt tegemist olid juba ka vanemate inimestega, kelle ei ole sellist otsustuskindlust, haigused sinna otsa, eks ole, ja siis ongi pilk sul veidikene pessimistlikum, ettevaatlikum. Kui lugeda päevikutest noorte meeste, kes tollal olid Eesti kaitseväes, valmisolekut, eks ole, kaitsta, lõppude lõpuks, kus on siis välispoliitika, eks ole, ühe kaupa Venema tuleb ja nokib ära, eks ole, alguses Eesti, siis Läti, siis Leedu, aga kus siis ühisrinne, mille taha see jäi siis? Soomele ei saanud vastu, eks ole, aga Eesti kartis, et äkki meile saab, Läti eraldi kartis äkki meile saab. Ja muidugi Saksamaga koos said siis ka Poolast jagu, aga võtnud kurat teinud Balti keti siis, eks ole, võtnud kättest kinni ja hakkanud koos vastu siis. Ei, seal on ikka palju ja ma, ongi kõik ja nii ongi. Rahvas laulis laulu, eks ole, Päts tegi suure vealaskis sisse Vene sea. On see laulul põhjust või ei ole, kus ta olid mingid majanduslikud huvid või igasuguseid spekulatsioone tuleb ju siis esile. Miks ma nüüd sellest nii elavalt räägin, on see, et kuna see on üks käsitlemata teema, siis tundub, et sel teemal võiks olla, kui mitte mängufilm, võimalik, et ühe filmiga mingi pooledist tunniga ei räägigi kogu seda ära ja siis me osaleme lihtsalt ühel konkursil, Eesti Vabariik 100 ühel seriaali konkursil, et ja siia ma olen veel elukalt läinud või konkursi tingimus on see, et 12 osaline seriaal ja kui on 12, siis tuleb ju 12 kuud, üks aasta ja nii tuligi see idee, et viimane iseseisvus aasta, kus iga seeri on üks kuu ja algaks siis 39 juuli, järgmine on 39 august, 39 september, 39 oktober ja nii edasi. Ja päädib viimane osa on siis 40 juuni, ehk juunipöördega lõpeb kõik ära. Ja nii ongi siis viimane meie iseseisvus aasta. Nähtuna siis ühe Eesti sõjaluure töötaja silme läbi. See on fiktiivne tegelane, väljamõeldud tegelane, aga ülejäänud tegelased on ajaloolised tegelased. Tema silme läbi, tal on üsna palju informatsiooni ja ta justkui, sest tal on kanalid ja ta edastab sinna, kuhu vaja. Aga ta ei saa aru, et mitte midagi nagu ei toimu. Mitte midagi ei toimu. Lehtedes kirjutatakse hoopis millestki muust. Kodusid kaunistatakse, eks ole, ja nii edasi. Asendustegevus. Ja kõik, rahu ja asendustegevus. Ja kõik läheb, kõik märgid näitavad asi läheb ikka täitsa tuksid. Taustaks, fooniks on kõik selle kuu jooksul toimunud niiksid olulised mingist kultuuri või spordiüritused, eks ole, mis on ju glamuuri, eks ole, sest tol hetkel inimestel tundus, et küsida, et kuule, mis sel kuul toimus, ta nimetab sul hoopis teise asja ajalooliselt, eks ole, üks teine kuupäev ja teine sündmus on oluline, aga inimesel oli ikkagi seal kusagil oli, ma ei tea, Aadama passioon, kas sa ka Aadama passiooni käisid vaatamas, eks ole. Ja see kultuuri sündmus varjutab kõik. See on niisugune taust, et ta annab natuke ka kultuurilist tausta, sest seal on väga palju ajastupilti, väga palju huvitavaid sündmusi oli ka tolle ajal tõesti huvitavaid. Ega me seal nüüd luuletama ei hakka, et me baseerume ikka nendel faktidel, eks ole. Ise asi on see, et need tegelased on, nii-öelda peategelased on välja mõeldud, et kui me kujutleme, et Eesti Vabariik on 100-aastane, kui me kujutleme, me oleme niimoodi kokku leppinud. Jah, me oleme niimoodi kokku leppinud. Et siis mis need kolm
olulisemat või neli olulisemat pöördemomenti siis saavad olla kui riigi sünd, eks ole, noh, pöördelised momendid, siis selle hävimine ja siis selle tagasitulek. Kõik need kolm momenti on üsna hõredalt meil käsitletud. Selles mõttes on meil ikka neid valgeid laike küll, millest oma ajalust, millest rääkida. Ma osan sommid ja noh, rootsased ammugi on kõik oma lood juba ära rääkinud. Just. Sellel ajal, noh, nagu sa mõtlestada, just, meie... Nemad on kõik selle ära teinud, nüüd nad tegelevadki kriminullide ja see Nordic Noiriga, eks ole, saavad. suured lood on otsas, nüüd on vaja nüüd hakata välja mõtlema fiktiivseid detektiivlugusid, eks ole. Noh, aga meil on nüüd suured lood ja suured valged laigud, kus enamus on nii-öelda ajalooline käsitlus on olemas selle kohta, aga nii-öelda kunstilist tõde või ütleme kunstiliselt on need perioodid käsitlemata. Otsustamise järgu ei ole nii intensiivselt jälginud, et te olete kolme seas, aga tööd. Võimalus on teha siis ühel jah. Ühel praegu, on võimalus. Praegu on seis on ühel. Ja millal see otsustamine? Järgmise aasta oktoobris. Tiit Aleksejev on meiega ühes paadis ja siis veel inimesi, kes üks 4-5-6 inimest, kellega me noh, neid teemasid arutame. Siis kui sul see suur asi tuleb, siis sa ei suudagi siin midagi või mitte ei suuda. Ei, no on vaja teha. On vaja teha siin ikka. Ka. On sul midagi praegu mõttes? Ma ei ole oma teateski siin veel välja öelnud. No ütleme niimoodi, kui Sapiro teeb eestlast, siis mina teen venelast. Ja kaasaegselt venelast siis? Klassikat. Aha. Seda vanameest, kes seal vaatab? Ei. Ma vaatan ega mul ometi seda vanameest, kus üleval ei ole. Et vedeleb raamat lihtsalt juhuslikult. Teater kutsub. Shapiro proov ootab peanäitejuhti. Piraga on prooviperiood huvitav. Et seal võiks olla permanentne, prooviperiood võiks olla. Ja esietendus on 16. september. Ega siin palju aega ei ole. Aga noh, hommikul õhtul proovi. Ega siis midagi. Ma soovin sulle ilusat juubelihooaega. Eliseb telefon on märk sellest, et päev ründab meid. Ja, aitäh!